Basi malinga ndi zimene zachitikira a Moses Kunkuyu, boma ndithu lapeza mabodyguard anyuwani. Nduna ndani zikamapita kupitapitako, ndikuti muzuziti kumene kukhala nyawu zopsa, nyawukazi ngati kayatono. Nyawu zingati zimenezo? Yo, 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 guys, zimene nyawu. Zonsezi, eh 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 eh. Ayi, ayi. Ay, bro. Atusone jebe. Ay, atu. Atusone jebe. Kose na vidanga bwela. Yodo msinayo. Ah. Ay, ay. Yodo msinayo. Sigalali ugugu. Sidangani, sidangani kaya, bayo. Jojo, kule. Haya, wenye mare. Haya, akulapo. Haya. Haya, kule, kule ama bwela koma hayi wewa. Wewa wacha. Haya. Haya, hapo mazona haya. Ineo sindaone kule already. Haya. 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 Akadabwela ro. Ino sipita kwenene sawa sana. Ah, oh, nabwela. Haya. Hey! Bwino. Ndakabwela inde. Weru zakwana rupakanazi. Aula. Aya. Aya, akulaku. Vamos de como é. Like, share, Malawian cameras, subscribe.